K'oˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ สวัสดีครับ မင်္ဂလာပါ, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˉ lawˉ peu laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e awˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ve a poˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ve a poˍ htaꞈ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, a poˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui YouTube awˬ hk'aw lo keu leh hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpaw na k'awꞈ hpaw nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law leh hk'e, a poˍ teˇ hpaˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'ai keu laˇ tuˬ yoˬ le. Laˇ huˍ yaˇ ve a poˍ ehˉ tehꞈ k'oˆ leh hk'e, naˍ baꞈ teˇ, yaꞈ puiˉ haˉ lawˉ k'oˆ teˇ maˬ, a poˍ teˇ maˬ hk'ai k'o teˇ geh na yuˬ gaˇ ve yoˬ. Teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. A poˍ ve awˬ meh chi teˇ maˬ hk'e, A shu yawˇ ve awˬ lawn yawˇ shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ le, teˇ pawˆ htaˇ g'a hpehꞈ ve naˆ, a shu eˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a hpehꞈ ve yoˬ. A poˍ k'oˆ ve chi, a shu yaꞈ ve hk'aˬ htaˇ ca tawˆ la ve k'oˆ ve, chaw maˇ shiˍ g'a. Chi pa taw teˇ pawˆ htaˇ ceh g'a k'oˆ a ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ceh kawˆ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ceh kawˆ puiˉ ve chi k'oˆ ve chi yawˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh kawˆ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, piˇ paˍ kawˆ ve le, kawˆ puiˉ jaˇ ve, กลัวที่สุด naˉ htaiˇ hkawˇ lo k'o le. Kawˆ puiˉ jaˇ chi teˇ g'aˇ chi, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ mawˬ e le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, laˇ hk'aˇ peuˬ lawˇ k'awꞈ mawˬ e ve, ceh nawˬ dawˇ a. Kawˆ puiˉ piˇ paˍ g'a kawˆ ve chaw, laˇ hk'aˇ peuˬ lawˇ k'awꞈ mawˬ e ve chaw, Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ k'o, naˬ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ hk'e k'awꞈ k'ai naˆ shaˍ leuˉ leh กลัวที่สุด k'awꞈ kawˆ jaˇ ve peuˬ. G'aˇ hteꞈ kawˆ jaˇ ve pa taw yawˇ hpaw e ve yoˬ. Yawˇ g'uiˇ hpaw e ve yoˬ. Yawˇ g'uiˇ hpaw e hk'aˇ suh teˇ pawˆ, laˇ hk'aˇ peuˬ lawˇ chi yawˇ hk'aˇ suh k'awꞈ g'a g'uiˇ la ve ceˇ. Yawˇ hk'aˇ suh g'a g'uiˇ la ve teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ teˇ pawˆ co shiˍ caꞈ teˇ ceh g'aw ceˇ, suh caꞈ teˇ ceh g'aw gaˇ taˆ leh co suh k'aˇ hk'e te yuˬ a ve, suh k'aˇ hk'e te yuˬ a ve chaw laˇ k'o g'uˇ suhˍ ceh hkuiˉ poˍ chehˇ a ceˇ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ maˇ cawˬ k'oˆ ceˇ, yawˇ taˆ la taˆ la k'o htiꞈ ce a laˇ. Taˆ la taˆ la ngaˬ htiꞈ ce a laˇ. Teˇ pawˆ lehˬ maˇ k'oˆ te, nyi ma maˇ k'oˆ laˇ. Awˬ lawn k'o yawˇ chaw suh k'aˇ yuˬ te a pa taw leh taˆ la k'o htiꞈ ce a dawˇ ve yoˬ. Teˇ hk'e hk'e taˇ g'a hk'e te le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ maˇ cawˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ laꞈ sheh chaw yawˇ laꞈ sheh chaw g'awˇ mawˬ jaˇ ve pa taw laꞈ g'awˇ suh laˇ ve. Yaꞈ pa taw leh hk'e hk'e te le, awˬ leh meuˇ gaˬ htaˇ leh nyi ma maˇ hpehˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve laꞈ sheh hpehˇ sheˍ ve yoˬ. Hpehˇ sheˍ leh teˇ pawˆ le laˇ chaw laˇ hk'aˇ peuˬ lawˇ k'o suh ceh hkuiˉ poˍ chehˇ ve pa taw leh, teˇ pawˆ le yawˇ suh ceh awˬ coˇ ve laꞈ sheh hpehˇ sheˍ cawˇ laˇ hk'aˇ peuˬ lawˇ k'o k'awꞈ mui sheˍ ceˇ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ yaꞈ jaˇ te naˉ teˇ pawˆ lehˬ le. A sheh htaˇ yawˇ laꞈ k'awꞈ naˉ laˇ hk'aˇ peuˬ lawˇ. Chi teˇ hk'e laˇ hk'aˇ peuˬ lawˇ yaꞈ k'awꞈ kawˆ ceh, kawˆ htaꞈ kawˆ te laˇ k'awꞈ le. K'awꞈ kawˆ jaˇ pa taw hk'e te laˇ gaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ g'uiˇ hpaw e ve, a sheh htaˇ k'o yawˇ g'uiˇ hpaw e ve teˇ pawˆ laˇ g'uiˇ hpaw e ve, yawˇ yaꞈ k'awꞈ te naˉ laˇ hk'oˆ k'awꞈ taˆ ce a teˇ nyi chi hk'e. Teˇ pawˆ lehˬ laˇ g'uiˇ k'awꞈ g'uiˇ hpaw e teˇ hk'e cawˇ hk'e chaw moˍ lonˉ ceh gaˬ cawˇ maˬ teˇ pawˆ lehˬ, chaw moˍ lonˉ geh leh chaw moˍ lonˉ chi mawˬ ve ceh maˬ hk'e k'oˆ le k'o taˇ, oˇ toˇ chi hpaˇ nyi cheuˬ jaˇ cheuˬ jaˇ cheuˬ jaˇ k'oˆ ce, cheuˬ jaˇ. Shu shu laˇ awˬ shu k'oˆ ve yawˇ laˇ g'a taˆ ciˇ g'a ve k'oˆ ve chi k'oˆ ma, oˇ toˇ chi hpaˇ cheuˬ jaˇ k'o, oˇ toˇ ngaˬ leh ngaˬ cheuˬ jaˇ taˇ k'oˆ laˇ, ngaˬ cheuˬ jaˇ maˇ heˆ k'o ngaˬ kawˆ suh la ve yoˬ k'oˆ ce. K'oˆ ve suh la ve yoˬ, yaꞈ nyi ngaˬ laˇ k'oˆ k'oˆ ce ve k'oˆ leh hk'e ve shu a k'awꞈ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ce. Shu shiˍ ve shu mawˬ ve awˬ chi hpaˇ cheuˬ jaˇ dawˇ ve, yawˇ awˬ to yawˇ law k'o kawˆ ve suh la ve yoˬ. Chi pa taw leh hk'e awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ a poˍ ehˉ chi teˇ maˬ htaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve awˬ lawn lehˬ a shu yawˇ awˬ lawn 1 เปอร์เซ็นต์ shiˍ ve yoˬ. 100 ရာခိုင်နှုန်း shiˍ ve yoˬ. Shu ve awˬ lawn nawˬ shiˍ ve chaw 50, 60, 70, 80 ceh nawˬ shiˍ ve. Shaˍ leuˉ leh G'uiˬsha nawˬ ve awˬ lawn shiˍ ve 100 เปอร์เซ็นต์, nawˬ ve awˬ lawn nawˬ shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a poˍ ehˉ chi teˇ maˬ htaꞈ henˇ yuˬ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui ve awˬ lawn, ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ tuˬ a yeˇ jaˇ ve yoˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ nyi leh cheuˬ a k'oˆ laˇ htawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chaꞈ nyi tuˬ a yeˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui 100 เปอร์เซ็นต์ shiˍ ve yoˬ. 100 เปอร์เซ็นต์, 100 ရာခိုင်နှုန်း shiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le ngaˬ hui te cawˇ leh maˇ te aˉ ve, maˇ te cawˇ leh ca te aˉ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te cawˇ leh maˇ te aˉ ve, nawˬ shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a poˍ chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh a poˍ chi htaꞈ k'awꞈ caˉ leh na leh hk'e k'awꞈ hk'ai leh hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ le. Hk'e a poˍ chi htaꞈ g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le k'o hk'e a, ngaˬ ve YouTube le subscribe maˇ miˬ paˇ law k'o subscribe စာရေးတွေ့ Lehˬ htaiˍ paˇ lawˬ k'o กดไลค์ กดแชร์ te laˇ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve a poˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve k'o, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'ai keu leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ le. A poˍ maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ maˇ k'oˆ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ te keu k'ai tuˬ yoˬ le. Chi pa taw a poˍ chi htaꞈ g'a mawˬ chaw teˇ g'aˇ le le k'o, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve bon shiˉ caˇ leh naꞈ piˇ-oˬ. K'awꞈ caˉ leh a poˍ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ na k'ai tuˬ ve lehˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. A poˍ awˬ lawn k'o teˇ maˬ hk'e Laˇ huˍ yaˇ ve a poˍ ehˉ maꞈ teˇ cawˬ. A shu yawˇ ve awˬ lawn yawˇ shiˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ caˉ leh hk'e awˬ video suhˉ teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai. Teˇ geh htaꞈ bon jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ shiˉ naꞈ piˇ sheˍ.